Hello everyone, haino hai ani kwtal video go nrok jotono lamsogo kha khaio gam kwrwng tana hwnkhe angbo gam kwrwngno tabuk wngkha phung aisiri siri bwsajak tikungnani hwnkhe college thanani hwnkhe tini to Saraswati puja bwlai. Ready sedi wng paikha, naidi ani tinini full looks bahai wngkha comment khai sanani ta pokdi, tei ani rignai bahai wngkha comment khai sanani ta pokdi, onek onek din ni pore nrok bai haino hai nukjak phaiphikha ang. 2 minutes later. Bo hwnkhe phung aisiri siri naidi ang taratari Anjali nanani sla rwglak hwnkhe chini college o thangwi tongo, phat phat khe se ma phai chiya, aswk khe dophra kaphra wngkha. Khe tabuk wngkha ang saichungno thangwi tongo, kwmwi ano kwlang rwi tongo, ang khe sweater twijaya pogwi phaigwi dokha, ang khe pogba ang khe haini bagwi kwmwini tuali no chumgwi ma tongkha, gari kwchangmani phung aisiri siri bwlai siyari se kokya kho, kintu 7ta baji tongkha, siyari se naidi aswk khe chirep wngjak pura. Siyari aro bo phung aisiri siri tikuk phaimani hinkhe ba gari nokba nangkha hinkhe sip sip kwchango haini bagwi naidi. Oro hinkhe ang phaikai video khaiya se tongmaya pura aswk khe view naithokjak ang oro borok naidi naikhlai tongo. Khe siyari ni bagwi se sadung khe bwswk se naithok khe nukjak oro view. Siyari ni bagwi aswk sijaya. Thang tongo. Sokpaikha Solenta go naidi school korigo, Solenta school korigo bo naidi dui tinta kaijak taklai Saraswati puja. Aswk khe decorate naithothok khe sajokha. Finally college o sokpaikha, Anjali rok naiphaimani pore ang mwtai khulumna nai tongo naidi. Anjali namani video rok hwnkhe sir rok tong bwle hinkhe sir rokni bwskango kisa le respect nang bwle haiya diba na hinkhe ang video rok khai manliya. Emne se borok bwskang khe ang aswk video rok khai maya lachigo. Tabuk hwnkhe ang Soronno swngwi tongo ani dolno phle, joto sokma de chano hinkhe mum hinkhe bo ordek kai phaidi hinkhe sakha ano hinkhe kai phaikha ang hinkhe sogwi tongo. Jiga bo kwrwi hinkhe jiga kisa chikon haini bagwi sir hinkhe ani bwskango prosad thik khai tongo, bo khe ready rok khai tongo hinkhe ang khe mwtai mum dukati sogwi khulumwi tongo naidi. Mwtai khulum paiwi naidi baire khe achuk tongo chini dol rok bai baksa. Bai yang gan rok tamjak khe copyright kwlaijana kiri ang khe voice over ma khaikha. Ha? Dailo? Dailo? Dailo lai kwrwi? Mui, mai nai mui. Oh, oh, khichuri da. Hoi, khichuri kisa rw bora. Khichuri. Tabuk khe thanai Monopara. Tabuk hwnkhe khichuri rok chai paikha, hwnkhe Monopara kisa dol khe berai lainani hwnkhe thanglai tongo, oro hwnkhe gan tamjak, hwnkhe gan khnakha hwnkhe tongsi manya bwsakma lorega ani. Ani dolno naising tongo, tabukbo phaiya kho, je naisingtwi naisingtwi pura silai chokha, bujani tongkha phaiya kho aije tabuk porjonto. Finally, Monopara sokpaikha chwng naidi, phaimani last khe gari line romjak, aswk khe borok jam pura chwng o khamani se. Ticket tanlaima bo mar je borok se chirep wngjak gate bwskango naidi. Aswk khe borok bangkha tini. O ma, ba, ba, naidi, ba. Chini group rok bo sokpaijak. Gari ni nokha khe yang tongo, kusum kusum ani besti yang tongo, naidi, selfie nalaimani mar. Yang bo tongo, gari ni phaima ba. Khe borok bwkhnai rok swnamlai tonglaio, photo bujaknai bujaklaijak naidi. Yang bo chini dol. Ticket tan tonglaio. Ticket tan tongo chwngbo. Naidi, yang borok gate entry bagwi. Naidi. Aswk khe borok bangkha tini, Saraswati puja ni bile. Tongbo tongthokha hai se. Ar se borok phairok phairok. Naidi. Mankha? Hai? Khai tongo swkang naidi ani dol rok. Siri no khai tongo aste aste khe. Juta kuchuk le phijak khe ses pura. Yang tola thangna. Swkang phai tongo. Kwlainai aste khe phaidi. Khalengkha onek pura. Naidi liholai tonglaiyo yang. Naidi, ani bestie rok. Aswk khe lengkha. Lama himgwi phaimani. Lengsuka, lengsuka. Kharma singsa. Tabuk khe reels khlai lai tongo. Naidi omo khe cameraman. Bo khe reels khlai laijak borok khe. Tamo song kai khna naidi na. Khe mwsalai tongo. To pokjak naidi borok. Pura mar khe mwsai tongmani se. Pura phatsa khe acting pokjak khe naidi twma wnglai tong. Acting pokjak yang khe cameraman ang khe. Naidi mada sopaijak borok kwbangma jani jani guri laijak. Wayang kalaina kalaijak. Yang khe mayung naidi. Aswk mayung da chwng bai. Kwbangma borok phaijak. Rwkhe kalaijak mayungo. Rwkhe kalaijak, yang yang guri laijak naidi. Oyang tola go bo baksa ma khum se naithok naithok naidi. Khetra bo ba aswk khe naithok khe bai tongkha naidi. Mono para phai bai tei ma tongkha sadi. Onek happy wngkha, Saraswati puja ni enjoy khaikha, onek, onek, onek. Ei, nwngle bai khe ma tongkha lai? Para phaiye, lerki. Naidi. Mokha mobile bai busy. Tabuk se borok bangrok bangrok borok phairok phairok naidi. Mare sa thangsa kha hwnkhe ba. Tabuk se borok kisa kisa bang tongo. Chwng khai thangnai wngkha. Thangsinai nogo. Chwng khe thalai sinai na. Thangsinai chwng khe. Yang tei, yang tei se himdi. Yang tei thang. Mama. Mai chalai yang khe ba mukhang kusum kusum wnglai kha naidi. Tabuk khe thangsinai. A few moments later. Nogo sopaikha, onek lengkha pura. Aswk park o juta kuchuk kagwi gurui mani hinkhe aro bo lama kwchalma gari thangphaima kakha hinkhe ba bokhorok kitingwi hinkhe gari kamaya haini bagwi pura kosto. Tei ang fresh dress rok wngrano dress misa change khaijak tei twi rok kuknai. Khe norok tinini video no bahai wngjakha comment khai sanani tapokdi and like, share, subscribe bo khai rwdi. Hinkhe norok ani video no khalogwi nai tongmani bagwi hambai. Khe next vlog manglainai. Bye bye. Love you all.